guiqlanq huiqdui dui mir-a lawq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan yawqghaq yawqnan lof-eu aqma deuq-aq laqkhaq caer, noeqshaq deuq noeqshaq mae. Teumirnae aqma arnan keuvlar nar-aq, zaqdeuq aqma bawr deuq laqkhaq caer nga. Aqma maqbawr deuq aqdui aqma maqjawr laer ghawqshar shar gha mir-a laer khawf noeq taef-a. Aqma kharngeur deuq yawqghaq yawqnan lof yawqha zaq-anr gaq mae-a lawq, maqgaq aqma laer tiq ghaq-ir maqjawr-a. Ngar jir ngaqma-anr gaq mir-a. Ngaqma yawdaef maqjawr khawf ni, ngaqma jir guiqlanq huiq mir-a, ngaqma-anr gaq mir-a laer aernaeq ma. Teumirnae zaqdeuq-or, aqma deuq nar-aq, daefler nae maqngeur, uqma lafkhoer anr nga nae-eu zaq-anr gaq mae de. Uqma lafkhoer anr nga nae zaq-anr gaq-eu, uqma lafkhoer-anr zaq anr gar tiqjeq maqbi tanqtov lar peuq ni, zaq-anr narler paq laer shirlar paq laer noeq baqdanae uqma gar tiqjeq maqbi gadae lar peuq ni-eu, ghaqlof khmq ghaq yanr mae-aer lawq. Teumirnae zaqdeuq-aq aqma-anr gaq-eu teu-aq gaq-eu-aq muiq mae. Teumirnae zaqdeuq nar-aq, aqma gaq-a cuircuiv taef-a. Aqma deuq nar zaq-anr gaq-a armyav maqsiq maqaer jircoer-a, zaq-anr gaq mir-a laer maqaer jircoer-a maqaer nya-a. Teumirnae zaqdeuq nar aqma gaq nar irkanr jawr ngae aqma mawr ngae taef mae aqma noeq-eu. Nar aqma deuq nar-aq, irdov ghae nar zaq-anr gaq teu-aq, maeqboeq aqcawq naer ngae cawq ghawq nuima lafkhoer khoer zaq-anr noeq maqngaer-a tiqjawr khawf ni. Zaq maqjawr deuq maqsiq nya ngae, zaq jawrle deuq nawr siqnya mae, yawqha zaq-anr navni gaq nya laer. Teumirnae aqma pyeuf-eu deuq-aq yawqha zaq-anr gaq teu-aq maqaer jircoer ni gaq. Zaq nar irdov ghae nar aqma gaq mir-a laer maeqnoeq, aqma gaq tiqjeq nar aqjeq ngar nar, narlar ngae shirlar ngae, nawqma shir mae de aer ngae maqngeur nar-ur, ngaqma ghawqshar shar mir-a laer khoernav nar maqnoeq mawr-a. Aqma tserpov gaq gar, zaq nar aqma tiqpov gaq kov maqsiq. Aqma tserpov zaq-anr noeqkeuv mir-a, zaq tiqpov aqma noeqkeuv maqsiq. Irdov ghae nar yawqha cawq gaq maqngeur nar, aqma gaq laer yawkhav maqnoeq-a zaq. Teumirnae gaq mir-a lor, aqbur aqli deuq-or, yawqha aqma-anr arnavni gaq nya. Aqma deuq nar armyavni taef-aer gaq nya laer-aq maqaer nya-a tiq ghaq. Mirkhanq garma teu maqcan li nya lof-aer, zaq-anr gaq deuq-aq maqaer li nya-a. Aqma deuq-aq teumirnae yawqhar yawqnav lof aqma-anr gaq mir-a laer aqma-anr noeqkeuv noeqmawr. Ngar jir aqma pyeuf-eu ngaq zaq jir gaq mir-a, ngaq zaq hir taef maqngeur-eu huiqlar mir khawf gaq mir-a. Teumirnae maqshir khoerkeuv nae yawqha zaq gaq mae, aqda da lar aqma ma lar jir ganr khawf gaq mir-a aer lawq. Teumirnae guiqlanq huiqma ghawqmyani khawf maqja ma. Nar,